Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк вӗсемшӗн чӑрмав мар. Шупашкарта ӳнерҫӗсем валли Пӗтӗм Раҫҫейри пленэр иртет. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ 20-е яхӑн ӳнерҫӗ пӗр эрне Шупашкар тата Атӑл илемне пир ҫине куҫарать. Шупашкар Атӑлҫи енче ятпа иртекен пленэр Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗлӗх. Череповец, Хусан, Тутарстанри Чаллӑ Ҫыр, Заинск, Зеленодольск хулисенчен, Оренбургпа Самартан килнӗ ӑстасем валли йӗркеленӗ уяв программи анлӑ та пуян. Малтанах хӑнасене Шупашкарӑн кӑсӑклӑ вырӑнӗсене илсе тухса хулапа паллаштарнӑ. Паян вӗсене Атӑл ҫыранне картинӑсем ҫырма илсе тухнӑ. Вера Филиппова Вологда облаҫӗнчен ҫитнӗ. Чӑваш Республикинче пӗрремӗш хут. Икӗ кунта виҫҫӗмӗш ӗҫ вӗҫлет вӑл. Образ города Чебоксар. Шупашкар хулин сӑнарӗ ҫав тери пуян, тавралӑхӗ те, архитектури те илемлӗ, кивӗ чиркӳсем те пур, халӗ тин ҫӗкленӗ ҫуртсем те пӗр-пӗринпе йӑлтах ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Аслисемпе тан киҫтӗкпе сӑрӑсем тытса кунта ачасемпе студентсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Ӳнерҫӗсем ҫав вӑхӑтрах ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Ыран пурте Атӑл леш енне каяҫҫӗ. Пленэр пӗтӗмлетӗвӗпе ҫурлан 16-мӗшӗнче Мускав ҫыранӗнче курав ирттерме палӑртнӑ. Шӑматкун 16 сехетре пирӗн пулать кунта курав. Ҫав курава курма пурне те чӗнетпӗр хулара пурӑнакан ҫынсене. Питӗ пысӑк курав пулма кирлӗ. Ҫавӑнта вара пирӗн хула мӗнле чиперрине курнине килнӗ художниксен ӗҫӗсене пӑхса даже туянма пулать вӗсене. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Игорь Зверев.